Тем временем позиции террористов ИГИЛ в Мосуле старается потеснить армия Ирака. Они зачистили округ Эль-Хамдани к юго-востоку от города. Это основной плот ИГИЛ на подступах к Мосулу. Сейчас государственные флаги подняты над главными административными зданиями. За несколько дней ожесточенных боев иракская армия ликвидировала сотни террористов, уничтожила десятки заминированных автомобилей и обезвредила сотни самодельных взрывных устройств. После освобождения округа армия приступила к зачистке всей близлежащей территории от оставшихся террористических ячеек. Освобождение Эль-Хамдани стратегически крайне важно. Находится округ всего в 25 километрах от Мосула, организованное наступление, на которое продолжается уже 10 дней. الآن في قضاء الحمدانية وهذا يعتبر القضاء ثاني قضاء بالعراق بعد تل عفر كبير جدا بمنشآته ودوره وهذا شوف كان متخذ الإرهابيين العصابات داعش كان متخذي فد مقر رئيسي لهم أو يعتبر ولاية إضافة إلى القرى اللي موجودة تلاحظ جنودنا معنوياتهم عالية جدا وده يتقدمون بخطى ممتازة وفق خطة مرسومة إن شاء الله. قضاء الحمدانية ورفعنا العلم العراقي على قائمة مقام الحمدانية. إن شاء الله الأيام القادمة ورا ما نخلص الحمدانية نتقدم إن شاء الله إلى الموصل.